Electrolux esitleb Heatoidufestival Grillfest. 16. juunil 2007. aastal peeti Eestis esmakordselt toidukultuuri festivali nimega Heatoidufestival Grillfest. Türi lauluväljakule tulid Eesti toitu tootvate ettevõtjate kaupa uudistama ning maitsma enam kui 15 000 inimest. Jagati tervisliku toitumise alast teavet, lihaküpsetamisnippe õpetati Eesti Rahva Grillikoolis ning maha peeti ka grillimise Eesti meistrivõistlused. Maitsev toit, hea seltskond ning mõnus muusika muutsid festivali tõeliselt meeldejäävaks elamuseks. Me avame selle toidufestivali väikse palvega. Kõikide silmad ootavad sind, Issand, ja sina annad neile nende roa omal ajal. Saavad oma helde ja lahke käe ja teedad kõik, mis elab hea meelega. Me palume sind, õnnista, Issand, seda Heatoidufestivali. Õnnista rahvast ja õnnista kõiki neid andisid, mida me sinu heldusest vastu võtta tohime. Jeesuse Kristuse issanda läbi. Aamen. Grillfest on maitsva ja kvaliteetse toidufestival. Siin õpetatakse nautima toidu valmistamist ja hea seltskonna nautimist. Ma soovin, et te kõik sellest saaksite osa päeva jooksul. Väärtustagem oma toitu ise tegemist. See on üks osa oma kultuurist. See on üks osa Eesti rahva toidu ja toidu valmistamise kultuurist. Nii et aktiivset osalemist teile kõigile ja kohtumisele jälle järgmisel aastal. Kui Vabariigi valitsusele poliitikutele on ette heidetud, et nad ei leia üksmeelt, et ühes kohas, kus on kõik parlamendis esindatud erakonnad, on ühel meelel. Ja see on see, et sealiha aktsiisi ei tule. Aga ega midagi, ilusat suvepäeva teile ja kena grillimist ja nautige hetke. Tänan teid. Hea toit, see on Eesti toit. See on igati päevakohane ütlus täna ja ma arvan, et kõigile teile ka järgmistes aegades ja järgmistes toidukordades, mis te võtate väljapool Türit. Head grillipäeva teile kõigile! Kui Türit tuntakse laatade linnana, siis nüüd kindlasti ka grillimise linnana. Ja väga loodan, et see grillimise võistlus ja grillimise pidu saab traditsiooniks. Ja tahaks tänada seda koostööd just nende grilli organiseerijatega. Kui ikkagi üritajad tahavad alapoolt ka publikumi käest raha välja võtta, siis seekord on kõigile tasuta. Tere tulemast Türile! Aitäh! Täna me räägime suures osas lihast, aga kindlasti sellised Eesti toidupäevad võiksid jätkuda. Ilusat maitsmist ja häid maitseelamusi ja ma loodan, et kohtumiseni järgmisel aastal. Mis on üks Eestimaa suvi ilma toreda seltskonna ja hea toiduta mitte midagi? Selle aasta Eesti suurim toidufestival Grillfest toimub Türil. Siin on palju huvitavaid inimesi, me saame siit kindlasti väga palju huvitavaid maitseelamusi ja kohe, nagu näete, juba lõigatakse lahti liha. Heatoidufestival Grillfest. Öeldakse, et inimene on see, mida ta sööb. Ja seda üsna mitmes mõttes. Et kõigepealt rahvuse mõttes on päris palju erinevate rahvastel tabusid ja sööke seostatakse erinevate rahvastega. Teiseks kindlasti tervise mõttes, et inimene sööb ennast terveks või haigeks ja kindlasti on mõistlik ka Eesti toidu juures rääkida sellest, et peaks olema tervislik ja see peaks olema mõlemasuunaline tegevus. Et ühelt poolt inimesed ütlevad, mida nad tahavad, kuna nende terviseteadlikkus suureneb ja teiselt poolt tööstus pakub huvitavaid asju. Ja kolmas asi on niisugune sotsiaalne ja ma arvan, et see Grillfest, mis siin täna toimub, et see Grillfest on selline just nimelt selle sotsiaalse mõõtme hea näidis. Öeldakse, et Eesti toit on lihtne toit. Kas Eesti toidust on võimalik teha mitmekesine laud? Kindlasti. Üks loosung, mida me oleme kaalunud, aga mis ei ole ametlikult kinnitatud, on, et ehtne ja lihtne. On ka kaalutud niisugust ehtne ja hea. Et kindlasti ta on hea ja värske ja need tarbijaküsitlused näitavad, et tarbijad just hindavad seda, et ta on niisugune värske
ja kõrge kvaliteediga. Mis on teie enda lemmik Eesti toit? Seapraad hapukapsastega, ma arvan, tänaseni see on väga hea toit. Mis te arvate, kas sellist festivali, hea toidufestival, on seda vaja? Ma arvan küll, et on vaja, et meil on küll selle Eesti toidu arengukavas on üks niisugune keskne üritus on Eesti toidupäev, aga see toimub sügisel ja ta on niisugune poolenisti konverentsi üritus, kus on mõte, et kõigi osapooltega aru pidada selle üle, kuhu Eesti toidu arengukava võiks minna. Aga selline suvine üritus nagu siin tundub igati asjakohane olema ja see, et nii palju erinevaid Eesti toitu siin väljas on, see teeb meile rõõmsaks. Ma küsin teilt väga lihtsa küsimuse, mis on teie lemmiktoit? Väga raske on seda ühte toitu välja tuua, aga mulle maitseb väga lambaliha, maasikad vahukoorega ja loomulikult mulgitoitudest, mulgiuder. Kui me räägime Eesti kalast, missugust kala te eelistaksite? Kalatoidud maitsevad meile ka väga ja minul isiklikult väga ja olen ka ikkagi orienteerunud nii-öelda kohalikule toidule ja kohalikule turule, nii et väga palju Võrtsjärve angerjat ja latikat ja olen ka ise suitsetanud suitsuahjus nii latikat kui angerjat. Alati ka talveks konserveerime sisse ja teeme niimoodi, nii et angerjas ja latikas on kaks põhilist kala, mida me oleme kasutanud, aga aeg-ajalt ka koha ja teised kalad. Mis te arvate, kas sellist üritust on vaja jätkata sellist traditsiooni? Mina arvan küll, et selline üritus on väga vajalik ja mul on väga hea meel, et korraldajad ei ole selle teinud ainult niisuguseks lihtsaks äriks, vaid siin on tõesti võimalik ka õppida, näha, kuidas valmistatakse grilltoite, osaleda võistlusel, elada kaasa ja siin on ka nii-öelda tervisekonsultatsioonid või vastavad organisatsioonid ja firmad juures. Nii et see on niisugune väga mitmekülgne üritus ja kus on näha ka missiooni, nii et kindlasti tuleb seda toetada ja see on üks osa Eesti rahvakultuurist tänapäeval. Toidufestival Grillfest. Teie olete siis see inimene, kes tegi esimese Eesti jäätise? Mina hakkasin jäätist tegema tegelikult väga algastmest 1932, aga täies ulatuses hakkas jäätise tehas töötama 34. aastas, kus said kõik külmetus sisse seada ja osa välismaalt toodud juba sügav külmetuse aparaadide. Nii et 34 oli juba täie hooga töötas firma Eskimo. Nii et teie retseptide järgi võib siis öelda, et on Eestis praegu šokolaadjäätis? Ei, šokolaad või koorejäätise. Olete te ise muidu suur jäätise sööja? Olen maiasmees, olen küll. Igatahes kõigi jäätise mõõtse saab ära maistud küll. Mina teen soolast šokolaadi, nagu lubasin korraldajatele. Soolast šokolaadi. Soolased šokolaaditrühvlid ja kommid ja kuidas neid kutsutakse. Selle sulatatud juustu sa paned siia sisse ja siis sa katata šokolaadi sisse? Ei, katan lihtsalt pritsiga, katan pealt, katsun teha niimoodi, et ilusam ka saaks ja siis raputan garneeringuks murulauku peale. Kust tulevad need ideed ja miks te seda teete? Miks te teete käsitsi? Ma olen liiga laisk selleks, et rasket tööd teha. See on ülilihtne, sellega saab igaüks hakkama, et lasteaedades olen tegemas käinud, siis seal teevad isegi 4-5 aastast tulevad, teeme koos. Aga üks asi läks enne meelest ära, sibulaga šokolaad on, see võite proovida, kui tahate. Murulauku panin sisse, niisama prooviks tegin esimest korda, et kuidas tundub. Oot, see on ka nüüd teie endi tehtud šokolaad? See ma praegu tegin siin, jah. See on esimene asi, mis valmis sai. Aga see on tõesti omapärane? No ma ei ole enne seda teinud, et mõtlesin, et kui murulauk siin on, miks mitte proovida. Kas te ei tule, eks ole, ise selle peale, et murulauku võib šokolaadiga üldse kuidagi siduda? Tegelikult võib kõike siduda kõigega, et see jah, oleneb, muidugi peab valima selle šokolaadi, kas piima, valge või siis tume või ekstra tume, et kõigil on erinevad maitsed. Siia läheb täidis sisse, põhi alla ja külma ja ongi valmis. Kus tulevad kõige paremini mõtted? Ema väidab, et voodis, paps ütleb, et WC-s. Aga nagu ma aru saan, siis need head ideed sealt ka tulevad, sest et no tõesti, kreemias mesi, aromaatne mesi, mesi saialillega, mesi kadakamarjadega. Mille jaoks see kadakamarjadega mesi hea on?
Kadakamarjad on jah, et siis põieneeru ja soolamaohädade puhul siis, et niisugune naturaalselt kadakamarjad sisse segatud, et igavene hea roog. Muideks, professionaalid teavad öelda, et väga hea kasutada ka liha marinaadis, liha maitsestamisel. Kes on kokandusega rohkem kokku puutunud, ma mõtlen neid professionaale. Milles on see saladus, et see mesi on nii pehme? Ma jätkuvalt vastaksin, et kui ma välja räägin, siis mind lastakse lihtsalt laati. Aga ometi midagi sa pead ju ikkagi meile ütlema. Noh, seal on omad nõksud, omad trikid, et igal mesinikul on omad nipid. Et tegelikult oskavad kõik teha niisugust omalaadset kreemetmet. Aga mõni on lihtsalt natukene erilisem. Ütle mulle, et siin ei ole palju suhkrut sees. Seal ei ole üldse suhkrut sees, peale taimse suhkru siis, mille nimeks on glükoos. Heatoidufestival Grillfest. Mis on rohkem trendikam, kas hetkel on sealiha või lambaliha? No pigem on nagu see, et lambalihast tuntakse Eestis suurt puudust ja kindlasti siin on võit on juba sealiha pool iseenesest mõistetavalt. Aga meie uus põllumajandusminister on ka tegelikult avaldanud arvamust, et näiteks lambaliha ei ole meil võimalik kauplustest osta, kaubanduskettidest osta ja see on täiesti õigustatud, et ega tarbija ei saa toodet osta, kui seda toodet ei ole poes või seda toodet kasvatatakse ja valmistatakse nii vähe, et ei ole lihtsalt võimalik piisavates kogustes seda hankida. See üritus, tänane üritus siin on Eesti toidu arengukavas ka kindlalt paigas ja Toiduliidu arvamuse kohaselt ma võin küll öelda, et sellised üritused ongi just õiged kohad, kuhu panustada Eesti toidu arengukavast raha. Ja miks? Eelkõige sellepärast, et me promome ju oma tootjate, oma töötlejate toodangut. Kui me räägime Eesti toidu arengukavast, siis tegevuste osas me peaksime ise tootjad välja pakkuma selliseid tegevusi, mis oleks kogu Eesti rahvale, mis oleks arusaadav ja käega katsutav igale ühele ja tänane üritus seda kahtlemata on. Tulge Grillfestile! Electrolux esitleb Heatoidufestival Grillfest. Eestlane on teatavasti siis ikkagi grillirahvas ja liharahvas. On ta ka juustuarmastaja rahvas? Ja, eestlane on järjest rohkem ja rohkem juustuarmastaja rahvas. Et meie juustu tarbimine ühe inimese kohta järjest tõuseb. Meil on veel pikk maa Euroopa keskmiseni, aga see paraneb nagu pidevalt ja EBIM nagu täidab selles juustukultuuri arendamise osas oma rolli. Me toodame head maitsvat Eesti juustu juba pikka aega, nii et mida on võimalik kõikides poodides leida. Selgelt eristatakse juuste, mis on igapäeva toidulaual ja juuste, mis on sellised pühapäeva juustud või pidupäeva juustud. Nii et meie põhiliselt valmistame just selliseid igapäeva juuste ja meie premium juust on Saaremaa Valss. Mis te arvate, kas sellist üritust on vaja eestlastele? Kindlasti. Toidukultuuri kvaliteeti on vaja arendada ja tõsta eestlaste hulgas. Kui ma tahan grillida sealiha ja ma tahan teda grillida hea juustuga, panna siis katteks juustu peale, soovitage mulle nüüd see kõige parem juust. Selle peale tuleks panna kindlasti mitte light juustu, kindlasti mitte lahjat juustu. Tuleks võtta tavalise normaalse rasvasusega, 26% rasvasusega või siis kuivaines 45%, milleks on tüüpiline Eesti juust, mida täna müüakse. Saate kõige parema. Heatoidufestival Grillfest. Täna tahame siis edasi anda 45 minuti jooksul sellise lühikese õpetuse grillimisest ja just sellest, et kuidas nii-öelda targalt grillida. Et kindlasti on olemas väga palju selliseid elementaarseid näpunäiteid grillimiseks, kuid kindlasti saab ka selliste huvitavate näpunäidetega ja tõdedega seda
grillimise tegevust veelgi huvitavamaks ja nauditavamaks muuta. Kui nüüd hakata grillimisest rääkima, siis tegelikult kõige esimene oluline teema on grillide valik. Täna me tahamegi teha nagu etappide lõikes sellise ülevaate, et kõige enne grillide valikust, siis juba grillivarustusest, lisaks maitsestamine, tooraine, grilli süütamine, lõkkematerjal, kõik sellised asjad ja samal ajal siis Siim ka juba valmistab neid tooteid. Mina näitan ka teile neid vahendeid ja pärast vaheaegadel, kui kellelgi on midagi küsida, siis saab kindlasti ka meie käest küsida ja Allan saab ka mikrofoniga teie juurde minna. Sa võid ju kaalu jälgida, kuid patt on sootuks ära nälgida. Mida kaariam keha on, seda vähem surud on. No see on näha, et tegemist on tippsportlasega, siin ei ole nagu kahtluski. Nii, kõik telekanalid on ka kohal, näen, tervitame kõiki suulasi tuttavaid. Tuletame meelde, et rekordi ületamiseni on ainult 30 korda jäänud. Nii et 32. Nii, automaatselt väga tubli tulemus täna sellega teisele kohale. Igas majapidamises võiks olla siis tänapäeval ka selline gaasigrill, mis on hästi mugav nagu kasutada. Ei ole vaja nagu traditsionaalselt sellistes sütegrillides, ei ole tarvis osta sütt, ei ole kunagi seda muret, et on sul süütevedelik puudu. Võid rahulikult panna gaasipallooni alla terveks suveks, keerad põleti käima ja ongi sul mugav aiagrill olemas. Sellel grillil on ka kõrval olemas väike põleti, kus praegu on pann peal, seal võib väga vabalt ka hautada, keeta, kas siis kartulit või ka mulgipudru. Kas näiteks puuvilju ja köögivilju on ka võimalik selle ahjuga grillida? Otse loomulikult kõiki asju, mis pähe tuleb. Kui tekib teema, et kas süte peal või gaasi peal, siis tegelikult ei ole ju siin isegi küsimust, et... Ei, mitte mingil juhul. Siin on tegemist mugavama laadiga kui söegrilliga, siin on tegemist kiire lahendusega, siin on tegemist sellise seadmega, mis võib olla 24 tundi ja 12 kuud õues, kuna ta on täiesti 100% roostevaba, temaga ei juhtu Eesti kliimas mitte midagi, alati valmis tuld. Mis arvad, kuidas Türi inimesed seda vastu võtavad, et nii suur rahvamass nüüd Türile tuleb sellel aastal? Türi inimesed, ma usun, et nad ei ole selle vastu mitte midagi, sellepärast, et meil tuleb, valda tuleb jälle raha juurde, poodides käiakse rohkem ja samas ei ole väga majade ligidal, ta on järve ääres ja ma usun, et see on väga kena koht pidamiseks grillfesti just ja tal on ainult söögid, ikkagi grill on ju söög, mitte ei ole nagu joomine, nagu näiteks õllesummer on. Et ma usun, et see on väga kena pidu. Heatoidufestival Grillfest. Missugune on kõige populaarsem maitseaine? Kui tänases kontekstis, siis loomulikult grillimaitseained, ehk siis meie esimene asi on selline, et on laisa inimese grillkaste olemas, ehk grillmarinaatkaste, millega võid määrida kanatiivad kokku ja panna kohe grilli peale, ei ole sul enam midagi vaja lisada, eks. No, see on laisale või poistmehele, nagu öeldakse. Ja müüakse siin päris hästi 4 erinevat siis barbecue sarja, siis kõlavam nimi natuke, kõlbavad ka grillimiseks loomulikult. Me teame, et barbecue on natuke teine ja kõrgemaste kui grillimine. Kas kõikides nendes maitseainetes on ka soola või? Te tabasite küsimusega naelapea pihta. Me oleme üks väheseid firmasid Eestis, kes soolata maitseainete segusid pakuvad ja selleks on meil lausa märgid olemas 0% soola, näiteks siin India maitseainel on 0%, Hiina. Meil on kokku 9 nimetust, ehk siis maitseainete segusid. Ehk nagu me teame, kui ma ütlesin, vanim
maitseaine on sool, aga kõige ebatervislikum maitseaine on sool, eks. Ma küsin nüüd natukene siit kõrvalt. Näidake, mida teie siit olete välja valinud? Ma võtsin lihtsalt tavalise grilli maitseaine ja kala maitseaine ja siis karri. Ja te tulite kindlat asju otsima siit? Ei, ma tean kohe, et ma neid tahan saada. Mis te arvate, miks on sellist üritust vaja? Rahvas tahab kuskil kokku tulla ja koos heinetada, nagu eestlasele kombeks on. Kõht liha täis süüa ja eriti kui ta veel nagu maitsev ja hästi valmistatud on ka. Siin seda tehti no ikka seinast seina, väga hea. Heatoidufestival Grillfest. Tere! Te olete Selver. Selver. Te olete meil viimane, nii et võtke ennast väga kokku. Me oleme esimesed tegelikult. Nii, palun. Ja mina valan teile kohvi, mille jaoks vesi on ka keidetud grilli peal. Ei ole mingi niisama vesi siin kohvi sees. Väga huvitav. See on ausa grillkraamiga. Kook on, ütleme, et 5-kihiline. See koosneb kirsimoosist, pähklitest, moonitäidisest, õuntest, meest ja kõigist, mis on söödav ja hea. Ja ta on kihiline ja väga maitsev, ta ei ole liiga magus ja ta sobib kõigile, ma usun. Ja ta on küpsetatud 30 minutit 180 kraadi juures grillahjus. Nii et ahi on ahi ja jah, see oli ju grillivoor ja super minu arust. Tal on tõesti siuke õrn grilli maitse ja ongi nagu grillkook. Ma ei oskagi muud moodi kommenteerida, täitsa nagu grillkook. Tere tulemas sõbrad grillfestile. Kuidas olete üritusega rahule jäänud siiamaani? Mina olen hästi rahule jäänud. Mida üks vallavanem võib rohkem tahta, kui rahvas saab mõnusalt aega veeta ja nautida Eesti toitu ja ilusat ilma. Ma ei uskunud, et nii palju huvitavat tuleb siia Türi laululavale ja väljakule kokku. Kõik see, mida siin pakutakse, on super minu arvates. Ja see, et Auris Rätsep on nii palju vajanud siia kokku firmasid, kes kõik tahavad esitada Eesti toitu, see on fantastiline. Ma näen, et väga palju on tulnud siia inimesi, siia on arvatakse, et ligi 20 000 külastajat. Mis te arvate, kuidas see mõjutab nüüd Türi linna? No kindlasti on Türi ettevõtjatel sellest ju kasu, sest eks ka väljapool Grillfesti käiakse ostusid tegemas ja see on ju reklaam Türile ja Türi linnale. Mis on teie isiklik lemmiktoit? Eesti lemmiktoit? Minu lemmiktoit on seoses minu arvastusega on mets ja praada minu lemmiktoit. Te peate jahti? Jah, ma olen jahti. Milleks on vaja sellist grillimise meistrivõistluseid Eestis? Üks põhjus kindlasti see, et propageerida grillimist veelgi, kuigi eestlased kui grillirahvas on maailmas juba väga tuntud. Väga paljud eestlased on saavutanud grillitiimidena maailmas väga palju auhinnalisi kohti ja tegelikult on eestlastel selline grillipisik väga tugevalt sees. Meile vähemalt tundus, et eestlased on väga fantaasiarikkad, kõik, mis puudutab grillimisse. Jah, et fantaasialad olid tõesti äärmusest äärmusesse, et igasugu valdkonnad olid kõik kaetud ja väga põnevad ja väga innovaatilised. Usun, et rahvas jäi väga rahule, vähemalt publik seda näitas ja kokkuvõttes nii grillimise meistrivõistlused kui grillikool möödus täna väga edukalt ja oleme ise rahul ja on ka rahvas rahul. See sellist pidu peetakse vaid aastas kord. See sellist pidu peetakse vaid aastas kord. Tere tulemas sõbrad grillfestile. Tuli võit kergelt. No, ennem pidi ikka kõvasti trenni tegema. Kui hinnaline see auhind on teie jaoks? Suure tähendusega, väga. No, ma arvan, et see üritus sellel aastal kindlasti saab olema üks tugev fundament järgnevateks aastateks ja meie võistkonnale kindlasti andis see sellist ühtekuuluvustunnet ja visiooni, et miks mitte ka järgmisel aastal tulla ja proovida uuesti kaitsta oma tiitlit.
Kas sellist üritust, grillfesti, kas sellist üritust on vaja? On! Toitlane vaid oblikaid rohib, kuid me tahaks süüa liha. Sina, naine, ära midagi oi, sest me onu Sämmiga lähme tapma siga. Riistad on teravad ja meetod on jõhker, elukaes elu ees seisma on visa. Mina veidi pabistan, kuid Sämm see ei kõhkle ja kohe te kuulete sea viimse kisa. Ei ole midagi kaunimat kui üks turvaline Eestimaa kodu ja veel kaunim on üks turvaline Eesti grillpidu. Aga ärgem unustagem, mida ütles Murphy. Ärge üritage teha midagi lollikindlaks, sest lollid on erakordselt nutikad. Ja seega arutame seda asja natukene. Esimene oht, mis siin peitub, on põletus. Esimene asi, enne seda, kui midagi muud vaja on, siis meie ei keera mitte lihatükki, vaid me võtame oma põletatud käe ja paneme selle sinna ämbrisse ja praegu ja kohe. Nii. Edasi on meil aega natukene. Edasi on meil natukene aega. Ja kõikidest headest põletuse esmaabivahenditest on üks, mida ma soovitan. Selle asja nimi on Bönshild. Bönshild on vahend, mis tõepoolest aitab. Ja Bönshildiga on asi väga lihtne. Te võtate ja lasete seda siia rõõmsalt aga peale. See on vahend, mis tõepoolest võtab ära valu ja vähendab põletuse pinda. Te lasete seda siia peale ja ootate. See on esimene abi. Kas siia on vaja midagi peale panna? Tahate, võib panna ka natukene. Aga see ei ole oluline üldse. Pisike nõuanne. Kui te ei ole just sadistid ja masohistid, siis palun, ärge laske valutavale põletusele peale pantenooli. Kui te naudite seda hirmsat valu, mis seejärgselt tekib, ma ei saa ju keelata, ärge laske seda oma lapse peale. Kasutage külmavett või kui teil on eriti hea, siis pantenooli. Aga palun, ärge pange vesijalgu pantenooli. Seafarm, elu on karm, nuga juba kõris, turri läheb karm, rahvas nõuab verd, kräu on täie soos, ettekandja seajalga lauda juurde. No nii, terav nuga. Kas on hästi terav? Ma arvan küll. Seega, kus on teravad noad, seal on ka haavad. Paar nõksu grillimeistritele. Te tahate nii, et teie haavad jäävad kenasti kinni ja pahandust ei tee, kasutage sellist sidet. Sidumine on erakordselt lihtne. See on Norra soft side. Ole palun kena, anna mulle üks sõrm. Nii. Kui meil show on täies hoos, rahvas neelab toitu head. Palun, ole kena, kasta see sideämbrisse. Nii. No, ja vaatame nüüd. Kas sidemega midagi juhtub? Liiguta. See on nüüd köögimeistrite rõõmud. Selle asemel kasutavad inimesed väga sageli hoopis teisi vahendeid. Kõik, kellel kodune grilliõht on armas, vaadake seda toredat plaastrit. Tema kohta on kirjutatud, ta on veekindel. Veekindel tähendab seda, ja kui sa nüüd ta vette paned, siis ta ujub sealt ära. No näe, juba tuleb. No kui sa veel liigutad natukene, siis nagu öeldakse, on korras. Nii, see on siis veekindel plaaster. Kui töömees ja asjalik inimene tahab aga plaasterdada, kui ta leiab, et see ei ole talle nagu väga sobiv või näiteks haav on siin kohas, siis oli kena ja kasutage kangasplaastrit. Ma panen pöörake tähelepanu, ma panen ta märjale naha.
kuskilt peab tulema igapäevasöök, vaata tõele näkku, elu tähtis on kõik need vahendid ei ole toodud mitte kusagilt kallitest Põhjamaadest, vaid need on saada heast korralikes ja hästi varustatud apteekides täpselt samamoodi. Ja kõige lõpuks viimane pisiasi. Kui inimene on endale midagi kõrisse tõmmanud nii, et ta köhib ja läkastab, siis olge palun kena ja ärge taguge teda vastu selga, sest senikaua kõhk vabalt läbi käib, saab inimene oma võõrkehaga köhides ise hakkama. Tänan.